Borpothar Police Station ke parlo Silonijans Sardoka Ingtiarong Amekar Raja Rongphar Inut Kopi Konat Pelone Rongphar Akur Chetoksi Karbiang Autonomous Council EM Surjo Rongphar Akorte Pu Chekrongsi EM Surjo Rongphar EM Amen Pen Ali Cho En Bomlo La Henlo Raja Rongphar Kidamtang Penangana Por Pen Niki Karbiang Autonomous Council EM Surjo Rongphar Akorte Lupusi Chekrong Bomlo Bonta Karbiang Autonomous Council EM Surjo Rongphar Kupi Lokaningje Arjuik Tha Apan ke Chini alang Silonian Solo jalo office tame alang Rongphar pur konat tendong kecelong lune konat komat tendong pur pone masalah thege Chini ne EM Surjo Rongphar kaningje lam thealong Kipua Tengke Raja Rongphar laki Silonijana Sorpusi Chini Chot Raja Rongphar alang konat pentong Rongphar pur Kachelong loni lapen komat atumtong Raja Rongphar aphan pur ke ponloni nili Chini nilang alangke nili bongkali nili tum thangna ta kachiphowi kusi EM Surjo Rongphar ningje pon alang benai ding dulu Silonian lo umuran soa hawarong gitu kalau aku kedam tang por hut pine sai pine nang klem dulu profit tame alang background alang api kosom ketong alang Rongphar karbe kuri done pine puchine tahala sot bangkelan thangta ke pudamia lama me temenon api bangke nilimen endet non nili puthot election haidun council of member mande pena phi ye mande phi ala maka abong lu ba korte lu lo so alam the penalang li penangan buso ali ke chena phangalang klem tab do pulo la sila so klem tab bang chok chip nili Karbiang Autonomous Council along EMR pu long don lok pen aphi ke alang penangan nilimen ke en pen ale kachu endo Mati nilimen en pen nili ke Karbiang Autonomous Council EM Surjo Rongphar abong lo pu kache krong pen chenglok tangka ke hangasai claim do Kidam tang hut mate koila mate long leki ki pora long ta lason si nilimen ke en pen tangka ke hang dun to aphian ke niliphan penangan atum nangar jua bang do olo nang lisi tangka ke hang ahukum ki pima pusi niliphan nangar ju pelo nili ke lapuson claim ple koila phorje atum phornoi bonta nili ke lahaya sai long ke nang cherap dun de mate nang claim dun de pusi nili thak dun puta EM Surjo Rongphar pen pachini ponthu thap tolam the mane alang pipitong advantage ke ne chi ne office system alang person ho kidam tang por huta me nilimen pen MC tangka kirundun alam the kumane along son la so koila holo ke koila hurumang ta je alang khana farman pinangi pini pulahai la bangso am the don ki koila pini ki sana velo ta bata khala bangso do sondo Nilimen ke en penalang ki claim thap ki claim propo thap Karbiang long SP la pen DC aphanta kedam tang pai pai chikloni phai ingkora phorni ke patar lipji aphan lo pidam lo sitamiko ansi ki chunloni la so bangki birta long lelang kusi EM Rongphar sang hu pen ningche pon alam the penalang li penangan buso ali ki chena phangalang ki claim tab do pulo la sila maso claim tab bang chok chi pu me apasin Masin ni hin pen SP la pen DC financial lutok lo je lang phan lai pakai mo de nangi la pen porta me lang lai Rongphar pula bangso kunat ma jitu ni tu Rongphar pen ni to Rongphar pen hang ka chira pin sela so mangge en kori kunai kusini bangso lo to masih ko anang deng tong la bangso investigation da mo ne bang tan ni chini la office ni ni to lo pali tam lo Lasi Raja Rongphar ke Vanjilangar ni nelimen ke enpen kupinia le kachu endo polote niliphan nang pachini ponsi ke me kuta EM Surjo Rongphar Karbiang long ara raphan kachu ningri padopon asi nona phi jong si kupini nilimen ke enpen jong selang ale long gi wakam claim puro nte di chini nte lasi la so jong si claim le puro nte puthot niliphan nang pachini mexi ke nei pusi chuneng Koilamati pen Samson inki Karbiang long live